Hello, dolok, norok jotono no phung kaham. Hinkhe tini phungo tamo songnai hinkhe tini hinkhe 8 tarik January ta, hinkhe budbar. Hinkhe norok jotono saimano tini hinkhe pura siyari kwlaijak mar, hinkhe tini hinkhe khechuri songchanai. Naidi norok nugui tongkhana, ekdom siyari kwlaijak, naidi. Siyari kwlaimani mar. Hinkhe chwng tabuk khechari songna bagwi puila swkang chwng thok ri rigrakha, hinkhe norok nai tongdi paithak jora twi tinini video no bo. Hinkhe tei sabo sabo khechuri thokjak comment khai sana ta pokdi, hinkhe iko naidi. Iko oro tongo alu, kiyaphol, kwbangma sobji twi tongo o jaga o. Hinkhe iko tabuk hinkhe yango chwng khechari songna bagwi je mosola, bini mosola thogo sarok tongo ta. Hinkhe norok paithak jora nai tongdi. Iko tabuk hinkhe chini je mosola rwmani bono thogo saluk tongo ta. Hinkhe tabuk hinkhe chwng chini je majon tongmani alu, phulkopi, o jaga mulai kwbangma no majon tongo. Jeswk majon kwbang haino khechari thogo haiya diba dolok hinkhe. Hinkhe siyari bo lop lop twi jora o hinkhe ang khechari chanani belai khe aram nangjago ta, hinkhe norok bo re amtwi wngjak sadi. Hinkhe tabuk hinkhe chwng waisa thaske kol tongo. Chini sobji no waisa mar khe kol tongo ta, thaske hinkhe nai tonglaidi, hinkhe chwng bono tabuk kholobwi rwnai. Chwng kholobwi tonwi rikha. Hinkhe tabuk norokno phunukgano chwng kholobwi rwmani bahai wngkhe tabuk nailaigranai. Hinkhe nai tongdi. Iko naidi, tabuk hinkhe chwng kolwi tongo teisa haino hai chini sobji to kolna nango haiya diba. Hinkhe jade tola rok romya twi, hinkhe khechori hinkha hinkhe tola rom thangkha hinkha hinkhe khechori thokya do, hinkhe haini bagwi chwng bono swrapsa por por mane ma naio ta tola rok de romno hinwi. Hinkhe nai tongdi iko norokno je khechori songwi muinasak norok bai share khlaiano, hinkhe iko tabuk hinkhe finally kisa kisa mojiwi tongkha, norok nugui tongkha na iko naidi. Tabuk hinkhe kisa kisa mojiwi tongo, hinkhe haiphano chini je mulai aluk rok, bada kopi rok o jaga o rijak tongo, kwbangma tomato rok tei phantok rijak, bada kopi, alu, kiyaphol, mulai tongo chini o jaga o. Hinkhe norok nai tongdi, tabuk teisa kholobwi rwkha. Hinkhe iko naidi, chini aming ta abo thaba gana o ang khechori song tongma gana o tongwi tongo thaske. Hinkhe iko naidi chini majon songmani. Hinkhe iko tabuk chwng o jaga twi kisa rwui kisa muphunai ta. Hinkhe iko naidi finally. Tabuk hinkhe chwng teisa haino hai bono kolwi tei kisa mojikha, thaising sai teisa mojikha, norok nugui tongkhana. Hinkhe chwng bono tabuk teibo kaham khe songnai. Hinkhe iko naidi, yango hinkhe khechari dal mairum ta. Hinkhe chwng iko mono ulo chini sobji mungkha hinkhe chwng o khechari dal no chwng ah jaga o rwi rwnai. Hinkhe norok nai tongkha hinkhe saimanai ta. Hinkhe norok nai tongdi. Hinkhe finally tabuk hinkhe chwng chini sabji bo kisa munkha. Hinkhe chwng tabuk hinkhe o jaga o khechori dal rwi rikha. Hinkhe norok nugui tongkhana. Hinkhe chwng bono tabuk thaske kolnai ta. Hinkhe iko naidi, chwng bono tabuk thaske kolnai, norok nugui tongkhana kol tongmani, thaske kolnai, hinkhe norok nai tongdi do tinini video no bo. Chwng oro waisa no tabuk bono bwswk dupung sakhai dupung kol tong hai da, jader joto bai no mix wngna bagwi. Hinkhe iko finally chwng kol paikha, hinkhe bono tabuk chwng swrapsani bagwi kholobwi rwgwnai ta. Hinkhe chwng tabuk finally kholobwi rwkha, hinkhe tabuk hinkhe iko kisa khulugwi norokno phunuk tongo, jader tola rok de romwi thangno mui hai diba, hinkhe amoni bagwi swrapsa kol kolwi ma naio ta. Hinkhe chwng tabuk bono bwtwi rwo songo, bwtwi rwo songo khlainai, jader chini mairum rok to golnai nangna bile dal rok hai diba dolok. Hinkhe se khechari bo thoknani, hinkhe iko tabuk hinkhe chwng bono kholobwi rwgwnai ta. Hinkhe iko naidi, tabuk hinkhe teisa chwng kol laisa kuwa haino hai, jade tola rok de romno hinai mui tola rok ta hinkhe nai tongdi norok. Hinkhe iko chwng tabuk teisa haino hai kolai sakwa ta nongno sajak khesori hinkhe kolna nango tamni bagwi hinkhe khesori dal rok muna nango hai diba dal to jeswk muno jeswk goli-o haino khesori bo tesao ta mane rosao hinkhe iko tabuk hinkhe chwng bono teisa kholobwi rigunai. Hinkhe tabuk teisa kol sakwa chini khesori munani digi-o no thangwi tongo hinkhe norok nai tongdi ta hinkhe chwng bono tabuk waisa thaske kolwi tongo iko norok nugwi tongkha na chini khesori muna tongkho haiphano tei bisi kwrwi kha munani digi-o no thangwi tongo hinkhe chwng tabuk bono waisano thaske kolnai ta dal rok mairum rok kaham khe kephekna nango hai diba iko finally chini khesori naidi kutuk tongo tabuk hinkhe thaske norok kutuk tongkha norok nugwi tongkha na oro bo thaske kutuk tongmani khesori. Hinkhe naidi tabuk hinkhe chwng teisa kol sakwa ta haino hai khesori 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 khesori. Sabo sabo thokjak comment khaidi khesori ang khe mar khe thokjago khesori. Iko naidi waisa thaske kutuk tong sakwa hai da naidi norok nugwi tongkha na. Hinkhe ikle naidi chini khesari cookman no. Iko tabuk hinkhe chini khesari finally munwi se chwng chalaina nai tonglaikha iko naidi norok nugwi tongkha na je khesari thokjaknai hinkha hinkhe to khuktwi yorwi tongbaikha na haya de ba hinkhe besini kutung kutung khesari chanani bumswk si thok iko yango mosdeng tei khesari hinkhe tabuk chalai sinai ta kutung kutung khesari chanani bwswk thaske moja nang haya da dolok norok bo de hai wngjak comment khaidi. Hinkhe tabuk ang chagnai chabai norok bai haino hai malai phiwano do. Khesari rok chai paijak. Bohok tight khe hinkhe tabuk khe haino para o guri tongo hinkhe. Tini ni video aswk jora wng sinai do, next vlog o norok bai malai tong. Bye bye.